Nithokoze kwambiri my sister Helen, Vice President UTM for Central Region. Ulemu wa Regional Governor Honorable David Gambalame, Chief Mpinganjira, Director of Legal DPP, and Chief of Staff Afford, Director of Legal UTM, Honorable Gambala, Advisor to the President UTM, and Director of Elections UTM. Ndena onsamene muli pano mulande mwalimu wanu APP Afford komanso Alibate nonse mulande mwalimu wanu. Zambiri my sister Helen, Vice President for Central, wayankhula kale koma ndikukhulira kuti chimene Amalawi amayembekeza lero kamene zimene amayang'ana ataona makaka awiriwa amaganiza ngati kuti we are signing the alliance. The reason why mwina Amalawi amapanga zimenezo ndikuona mavuto amene tinawo muno Malawi, amene akumana nawo kamba kaboma limene lilephera limene analongezedwa ndi zambiri koma zinthu zimosiyana kwambiri chifukwa ife ma Vice President a Central Region titakhala pansi ndikuona mavuto amene takhala kumana nawo ngati a DPP nkhanza zimene zakhaliwa ku MCP atapanga MCP for example Mponera komanso Kwansumbe ndi zinthu zambiri komanso kutengera kuti zimene zinachitika in 2020 masankho aja kumapeza kuti anthu amakhapidwa mmondera zambirimbiri a DPP anakhapidwa. So tidakhala pansi ndikunikira usenzo tinaona kuti ndi chabwino kwambiri kuti tikambirane komanso tipange umodzi tigwirizane magulu a ntchito kopanga secure mavoti a DPP, mavoti a UTM, mavoti a Afford ndi zipani zotsutsa. Pozindikira sefe tili ndi ndani mmodzi amene ali Malawi Congress Party pakali pano. So tinaona chinthu chabwino kwambiri kuti anthu fe tigwirizane kuti tiyende limodzi pa ntchito ngati zimene zozo. Ndiye kuyambira lero ifeyo ngati ma Vice President a Central Region komanso zimene zina zotsutsa zimene zililede kugwira ife ntchito po Central Region pano amene akuvopweteka okhawo amene akuvopweteka ndi mavuto amene mboma muno ajoina zimene ife tifuna tipange kumene zimene ife taziyamba lerolo ngati a PP komanso a DPP ndi UTM. Zimenezi zithandizira kwambiri kuonetsetsa kuti ngati apanga ataki munthu wa PP ndi kuti apanganso ataki munthu wa UTM. Ngati apanga ataki munthu wa DPP ndi kuti apanganso ataki munthu wa Afford. Ngati apanga ataki munthu wa Afford ndi apanganso ataki munthu wa Liberty. Zimenezi timafuna kuti tizi nene pano poyera kuti mtundu wa Malawi udziwe makamaka tipeke chiyembekezo kwa anthu a Central Region kuti akavote momasuka adzatuluke voti yawo ifeyo azipani zotsutsa titeteza. Munthu amene atawina pa 16 akhale kuti yekhayo amene wavotedwa ndi Malawi. Pa zonse zimene tikupanga mavoto onsewa ineyo ndimakhulupirira komanso ndikukhulupirira kuti Mulungu owina akudziwa kale. Nde tilole chifuniro cha Mulungu chichitike. Pasapezeka anthu ena kunena kuti achidule pakati chifukwa cha Mulungu. Tinapempha Amalawi muno Malawi utsogoleri tokha osati Mulungu yaye. Mulungu ndi amene amaika utsogoleri pena paliponse zinapapera ndi Bible. Koma anthu anafika nthawi yake onena kuti Ambuye ulamuliro woti fete topa nawo ndi anawasira kuti asankhe okha. Koma atasankha ulamuliro umenewo anakumana ndi mavuto ambirimbiri. Chimodzimodzinso muno Malawi tidafuna kuti yaya
ambuye utsogolo munatipatsa Peter Mutharika sitinafune koma adanena kuti tipite pa msewu ndikumapanga mademo chaka cha thunthu kumapanga mademo kusankha okha Malawi osati chifukwa cha mulungu yayi koma utsogoleriwo wabwera waronetsa nawo zinthu utsogoleri wopweteka kwambiri ndinkanakonda kuti ulendo uno chifuniro cha mulungu chichitike. Chifuniro cha mulungu chichitika bwanji? Chichitika kamba konena kuti anthufe tagwirizana ifeyo azipanife tiyike ma personal gains athu kumbuyo koma pogwira ntchito limodzi monga inenda ndi nzangayo Helen pano pa Central Region. Ndikukhulupiriranso kuti azipanizi mzigawo zina apanganso chimodzimodzi. Chofunika kwambiri nkuti vote itetezedwe. Tapanga draft agreement imene tisainirane pano imene MOU imene muli ndondomeko yonse imene tagwira ntchito koma kamba konena kuti director IUTM legal sanaione ndi tagwirizana kuti ayipange go through akapanga zimenezo ndi kuti tisainira magwiridwe athu antchito mmene tichitire koma kuyambira lero kupita mtsogolo ndi kuti ifeyo ngati DPP region komanso ngati Vice President Alfred Gangata ndi zipani zotsutsa tiyamba kugwira limodzi komanso limodzi ndi UTM tonsefe tili ku opposition wherever alowa boma ndakabambe it doesn't matter kaya alowa mboma ndi madolotse mbewe it doesn't matter kaya alowa ndi lasichokomeni zimene zopanda ntchito kaya alowa ndi Professor Arthur Peter Mutharika zonsezo zopanda ntchito. Chimene ife tikufuna nchoti pa 16 pano Malawi Congress Party tani kodi ndiye ndikulephera kuti ndiyankhule zambiri chifukwa kuti nangase zimene tifuna yankhule pano ndizokhala zimene tifuna zikhale mu agreement komanso kukana kuti pakhale zoyankhula zina zambirimbiri wherever alliance yeni alliance ya national pakati pa UTM ndi DPP itheka zimenezo zitengera akuluakuluwo malingana ndi mmene akuluakuluwo ataonere kuti uda Malawi ndi ifeyo zofuna zathu mastoko mapiza a nyumba mwathu nda Malawi amene akuvutika kunjaku chofuna kwambiri kodi ndi chani. Ndiye akazindikira zimenezo ndikukhulupirira kuti tipanga alliance yabwino yokuti tigwire ntchito limodzi ngati national level koma pakali pano ifeyo a Central Region DPP komanso UTM Vice President ndi chipani cha UTM Region Central Region tagwirizana kuti tigwire ntchito limodzi popanga secure mavoti komanso mwina maposha zina ndi ena tikhale limodzi kupanga zinthu zimenezo because ngati awachotsera mabana onse kwa kisabweti ndiye mabana amene achotsa aja nanga mavoti afika ndiye mafuna kukuwuzani chemwali kuti mabana achotsa aja sanafike mavoti yayi imeneyo ndi operations ndekuti DPP UTM PP tipenga limodzi ma operations onse to make sure kuti zinthu zimene chifukwa asamunelere kuti ndi nzimayi yayi tithandize magwiridwe antchito papeto pazonsezi tifuna kuti DPP kandi UTM idwachani kuti mboma koma ife chimene tikufuna nchoti Amalawi amene akufika pakali pano tapulumutse mung'anjo muna Malawi. Kuonjezera apo ngakhale tupanga ma approaches pakali pano tamukhala zimenezozo pali ma constituencies ena amene a DPP muli ma candidate mwina muli ma candidate mwina IUTM mulibemo
mwina ITM ali magneted awo eti tifamene tuone kuti kwicho limodzi because we need to make support wa ITM chakumeneko kuti nithandize ngakhale tikubeka ngati tikupanga zimene zozo limodzi tikwencho limodzi chimene tikufuna nchokuti ifeyo mavoti athu akatando mene kuti akatetezedwe. So mwina kunja kuwena athu matani iyayi iwu ndi mgwirizano umene ife tikupanga anthu a Central Region at regional level. Mulipese muno bwino eti zimene tikupanga apazi tikugwirizana at regional level, DPP region and so UTM region. PP ndo masokanso a PP kubwera Northern Region athu apanganso mgwirizano umenewo ngati kufuna ngati nawo akuona kuti amalawi atani kuti apindula. Southern Region athu kusaka chimodzimodzinso koma chachikulu nchokuti ifeyo tagwirizana kuti tigwirizane limodzi UTM komanso DPP pano pa Central Region kuyambira lero mpaka mtsogolo. Mwina ineyo ndituzapanga nsonkhano wanga ngati ndikakhale nsonkhano ena nzapanga nsonkhano a UTM simudzabwera nanga ifeyo ITM akatimanga ifeyo invite atipisi tapita chifukwa chimene tikufuna nchokuti Malawi Congress Party pasikisana pitani kuti ndiye tosefe tiko opposition eti so ATPP mukatifuna ku UTM ife titani kuti IUTM so ife sakabweraso kutipita tani kuti nsonkhano imene apange ineyo imene apange ndapanga invite our vice president komanso the entire UTM PP zipani zonsezi chakuti nsonkhano imene apange tosefe takhe tili limodzi. Ndi mawu amenewa ndikuona ngati ndiyankhula kwambiri koma nkhani yakulu njoti tagwirizana kuti tigwirizane limodzi pa Central Region nzomwe kwambiri. Tentawombere mmanja vice president athu ndikukhulupirira kuti amalawi akuona zimene zikuyankhulidwa mnyumba ino ndipo patsogolera amene tili nawo apa onse ndi achinyamata. Ku UTM ndi wachinyamata, ku DPP ndi wachinyamata, ku Afodi ndi wachinyamata, ku zipani zonse ku People's Party ndi wachinyamata, kusonyeza kuti dziko lino likuyenera kuyendetsedwa ndi achinyamata. Achinyamata ake ndati ndipereka ulemu pamene timayamba paja a director amayi kuchokera ku chipani cha DPP amene tili na muno Mai Kunje amene muli pakati pathu landirani ulemu wanu komanso ino Mai Emily India director wa Mai ku chipani cha UTM landirani ulemu wanu, director of youth ku chipani cha DPP Owen Chanzal landirani ulemu wanu komanso ku chipani cha UTM Aaron Chweza ndi maudindo onse amene mwafika muno landirani maulemu wanu. Amayi ndi abambo munthawi ino mundilole munthawi ino ndipereke mwayi kwa atsogoleri athu amene ali kutsogoloko. Ndaona regional governor ku chipani cha DPP kuti mwina ngangotsirirapo ndemanga komanso ndaona honorable amene tinaopo mpano honorable Newton Kambala amene ali advisor wankulu ku chipani cha UTM onsewa atsirirepo ndemanga pa nkhani zimene vice president athu dziko lino la Malawi amene akudziwa ntchito imene akugwira kuti aperekepo ndemanga. Mundilole munthawi ino ndapatse Jahala mwamba DPP oye, Professor Asabita Mutharika oye, Afodi UTM PP Kalela atu nimeneno PP ayi za zikomo kwambiri slogan ya mbewe muri kumbutsa ulemu kwa ino vice president athu wa chigawo chino chapakati
kuchipani cha DPP Right Honorable Alfred Kangata akala kumene kujeri ini ulemu apaderadera a Vice President achipani cha UTM amene mwapangitsa kuti mgwirizano wa lero uyende bwino. A Chief of Staff kuchipani chija cha Afford amene mwakhala nafe pano pajana zina ko achiume chifayena amupera pa radio achiume tiliso ndi amene amayang'anira za masankho kuchipani chija cha PP nyamata wamphamvu kwambiri Landani Lulemwano a director amayi Mai Kunje komanso a director amayi Mai India komanso director wa Nyamata kuchipani cha UTM uzichula dzina ndalo ni jwe zonse takugwira nawo ntchito komanso mwapaderadera Owen Chaza ada mlangizi wankulu kwa kumbali ya Chinyamata Dayton Musa amene muli pano komanso tonse amene oyenera olandira molendo ndaona pa organizing secretary Kabambe ndiye na onse otero osaiwala akuluakulu osa UTM komanso a DPP PP wonse moni nonse ankhani imene ili pano ndi nkhani ya akuluakulu makamaka ma Vice President ife tauzidwa kuti paliso mwayiwina wakuti anthu tikhoza kukhala pamodzi kukambirana kuyendera limodzi ngati anthu amodzi makamaka achigawo chino chapakati ndiye mwayifutukula nkhani mwayikamba nkhani ndipo dziko lamva akati mgwirizano ndi mgwirizano basi mgwirizana kwina kumakhala kumatheka udzayamba koma mapeto ake limakhala banja ndikugwirizana basi ndiye sa poti zinthu zomalankhulidwa m'malanguage osiyana-siyana mmene mwakambira apa tamva koma amene ali mmakutu wataniso wamva kuti ndamva VP Sento akuti iyayi nkutheka tsiku lina kuti kuli msonkhano ayuti mwakhoza kukhalapo simezo khalira nanga komanso achipani changa chakale UTM ujene tingati chani PP akhoza kubweraso nyimbo naona ng'oma zikuthetheka apa sonyeza kuti anthu feru ndife amodzi tikudziwana kumene tikuchokera komanso kumene tikupita. Nkhani yayikulu ndi nkhani ya masankho amene alipo pa 16 pakubwerapa. Ine ndimaganiza kuti tidachita masankho abwino chifukwa akatha masankhowa kuliso moyo wina kutsogoloko. Moyo umayamba komanso nthawi umapita patsogolo. Ndeti matero kuti ngati ndi nkhani ya ndaleyi timangojoyina ungolowa basi kuti ine ndizitumikira UTM, ine ndizitumikira PP, ine ndizitumikira DPP, ine nditumikira Malawi Congress Party. Pali nkhaniso pamenepo pali chifukwa choti basi tizikokana ayiso chifukwa zochititsa manyazi. Ine ndikanakhala kuti ndimatukwana a UTM lero takumana pano tikadapatsana moni akuluakulu zofunika kumazitenga bwino. Ifa DPP taika manifesto athu kuti ngati tikusowasola nkhula pa misonkhano ndi vuto lathu koma chipani chalikira chani manifesto tikudziwaso UTM nkhani imene iliko, APP nkhani imene iliko, Afford nkhani imene iliko. Panonso tili ndi advisor wathu Rigo advisor Honorable Pinganjira akuluakulu pandale. Ndiye manifesto athuwo
tigulitse moti mukanandilola pano kuti ndambogulitsa DPP mwina mukadakondwaso zedi koma poti ndi tsiku tikagulitsa pa msonkhano ndikuganiza kuti ndisamako ukakokana wina agulitsa yake manifesto ena so agulitsa so yawo chani manifesto. Tikufuna kuti anthu agule, anthu asankhe zimene wangaone kuti izi zimene zingatithandize. Koma zolozana zala motukwanizana ngati anakhanda pandale ulendo uno tichepetseni. Chifukwa ife chimene tikufuna nkulowa mboma sichoncho. Nanga ngati munthu ufuna ulowa mboma umalimbana so nkulumana ndanzako ayi ndiye mwatichitirachi taona aloni awa amatithawa tikakumana mwina udabwa kuti nkhani yake yandale koma lero akhala ndidayirekita wathu usonyeza kuti pandale taona akhamba tinakumana kalekale lero pano tili limodzi mulindi a DRG akapute. So timatero kuti pandale pamenera kukondana kulimba mtima komanso tidziweza kuti kuli mawa. Chifukwa zimene tingachite lero kumchitira mzathu mawa zimadzakhala zovuta. Ndiye ndikuthokozeni inu mlanyamata vipi wathu ndi nyamata inunso kumene kuti kuli jenda ife president wathu ndi mbambo komanso mayi Jeni Ansa maiso. So zinthu zake usonyeza kuti zikubalance. Ndima amene wandimafuna ndipereke kwa amene anatinena kwa Akambala kuti nawonso Akambala alankhule kuti kodi iwo ngati mlangizi wamkulu wa chipani chija cha UTM akuti bwanji. Chifukwa anthu ena kunjaku mwina zinthu zisakuzimvetsa bwinobwino inu tatitsindikirani zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri. Sindichita nthawi nkunena ma salutations koma ndingonena kuti ulemwano wa VP UTM for Central Region komanso ulemwano wa VP a DPP Central Region. Meeting imene tili nayo lero tinagwirizana kuti sitilankhula zambiri. Ndiye ineso pano sitilankhula zambiri koma ndimafuna ndingonenapo mawu onena kuti mumodzi muli mphamvu. Ineyo mmene ndaonera ma supporters ya zipani zosiyana zimene zili ku opposition akufuna kugwira ntchito limodzi. Mwinaso upambana zimene tikukambirana pano sichoncho. Ndiye malo olankhula ndi mtundu wa Malawi ndimafuna so ndilankhule ndi akuluakulu athu kuti anthu akufunirani zabwino apa. Anthu atopa ndi zimene zikuchitika muno Malawi. Tiyeni tichite zimene akufuna Malawi. Komanso ndimafuna ndipezerepo mwayi kuti tinene kuti mudziwe inu masapota ya zipani zimene zili opposition kuti siwonse amene akusapota anthu amene ali mbomawo amene ali achipani cholamulachi. Pala nzathu ambiri akuluakulu amene akuoneka kuti ali mboma amene akumatiuza kuti angakonde kuti boma lisinde. Ndiye sibwino kuti masapota ena ya chipani chimene chikulamula tidzayang'ana kuti wonse ndadani athu. Pali ena amene adzapereka vote kwa president amene atawina ochokera ku opposition. Zikoma kwambiri sindikufuna kulankhula zambiri ndagwirizana zonena kuti msonkhano wathu ndi waufupi koma ndikufuna zabwino zonse. Tiyeni tikumbukire kuti aliyense opposition akapangidwa attack ndiye kuti ifeso akapangidwa attack. Zikoma. Zikoma kwambiri zikusonyeza kuti Amalawi tsopano alimba mtima ndi boma ili likulamula pakali pano tikuyena tichotse afune asafune mboma kutani. Zikoma kwambiri. Mosataya nthawi ndipereke kwa Vice President achipani cha UTM kuti atitsekere msonkhano wathu wa tsiku la lero ndipo ndikukhulupirira kuti akugwirizana ndi a Vice President achipani cha DPP kuti tiyende bwanji kupita chitsogolo. Zikoma kwambiri.
ziko makwambiri zokambidwa zonene zoti tingakambe alese wakamba kaleti nkhani yayikulu ndione kuti tikamatuluka muno amalawi akhale akumva kuti ku Central Region kuno ndi kwa wina aliyese palibe chipani chimodzi chimene chinganene kuti Central Region ndi pake yayi ife UTM pa Central Region so ndi pathu DPP so pa Central Region so ndi pathu so our PP ka Afford ka Liberty zipani zonse ka 200 zili malawi muno na zonse nzoene kuti zikhozo panga nawo campaign pachani pa Central Region nkhani yayikulu pano ndionena kuti timve mtima mwathu tilimbikitsike kuti tipange kampeni mwa ufulu osaopa osatopa osafowoka pena pali pose aliyese aponde akapange kampeni akakope anthu kuti avotele ine ndikusaka mavoti a Dr. Kabambe anzathu ausankha mavoti sa president asa Professor Peter Mutharika ena ausankha mavoti ama JB ena ausankha mavoti ama president ose tili muno tikhale pa ufulu ndi pa mtendere alese agwire ntchito amalawi asankhe tsogoleri kuchokera ku fundo osachifukwa amangika aopsezedwa amenyedwa akhapidwa asoyesedwa mtendere zimene zozo tikuti ayi ife aku UTM tikunenetsa pano kuti wina aliyese akhale ndi ufulu opanga kampeni voti ndi mtima faka enaso aku MCP azativoteraso ifeyo enaso aku MCP azavoteraso chani DPP enaso aku MCP azavoteraso chani PP enaso aku MCP azavoteraso chipani chimene akutani akuchifunacho Malawi ndi watose anthu amene anataya moyo wawo kumenyera ufulu kuchokera kwa azungu kumenyera ufulu kuti tikhale ndi multi-party kumenyera ufulu kuti tifike pa tsiku la lero kuti tikuvala makaka osiyana-siyana tapatsa ulemu wawo magazi awo sanapite padera ife ngati ana mbumba za Malawi tipange zokonda Malawi wina aliyese apange kampeni yake mwa ufulu ndi mtendere pano tukamba zokuti ife ngati zipani za opposition tikateteza mavoti kuti voti inalese satani isabedwe tikakhala kumene kuchokera mama mpaka na madzulo kuyang'anira voti kuti chifuniro cha Malawi chitani chichitike palibe kuba mavoti m'Malawi amalawi anzanga pitani mukavote munthu amene mukufuna mukavotere fundo zimene mwamva kuti zikuthandizani pa dziko lanu mukavotere munthu amene asinthe dziko lino musakavotere anthu oti akuopsezani mukabox pachi alesa makalamo yekha palibe kamera amene mujamo asakunamizeni kuti wina kakakhala kuonani iye mukapanduli votere fendo kuti tidziwa palibe angadziwe vote umadziwa ndiwe ndi mulungu wako kapemphereni mamawa mulungu akuyankhuleni kuti kodi Malawi wabwino wa anathu amene angakhoze ndi ndani kapangeni zinthu opanda mantha osaopa osatopa osafowoka pena pali pose pondani pangani kampeni azibale yanga mukaona munthu wa DPP akupangidwa chipongwe akupanga chipongwe UTM mukaona munthu wa chipani china chilichonse chotsutsa olo chimene sichili pano ndikuti nafusa tipanga chani chipongwe chifukwa number 1 akupangidwa chipongwe m'Malawi ndimangofuna nditsindike pamenepo msonkhano wathuno unaloza azuma anzathu kuti zimene akupangazi si zimene tinamenyera chani nkhondo komanso chitsogolo kumene chikupitako palibe amene amvere chani voti ifeyo tamba kale zathu anzathu sodipisa upangaso zawo kuti voti satani isabedwe koma pali modzi tikamayang'anana kuti wina alesa sapangidwe chipongwe tithamanga tiyenda msanga Central Region district by district constituency by constituency ward by ward aliyesa apange kampeni mwa mtendere asake mavoti yake amalawi asankhe anthu oyenerera amene akuona kuti athandiza pamoyo pake osaopa osatopa osafowoka tikupanga kampeni pano kuti president athu atani alowe mboma ndi mawu amenewo ndimangofuna ndikuthokozeni inu a vice president athu a DPP ku Central Region anthu anena kale zambiri akutifunira zabwino izizi ndi ndale fetose ndifa chinyamata zokamba kunjaku zimakhala zambiri olenaso mene takhalira pano pasakusangalatsidwa nazo enaso zipaniso zathu zomwe sakutani sakusangalatsidwa zazo koma ifetu na kuti chimene takwiya nacho kwambiri ndi nkhaza zimene tikumana nawo sizoona kuti VP Central DPP azikathamangisidwa ndi athu kwa Sunde kwafuna kwapanga chipongwe zimene zozo tikuti ayi sizoona so ine ku Central Region mulongo muno anthu azitipanga chani nkhaza zimene zozo tikuti chani ayi azibale anga Malawi konse kumene muli uko
tenti pange chiganizo chabwino. Musiyeni wina aliyense apange kampeni yake kuti tipeze munthu oti atitsogolere dziko lathu. Azimayi osaziyang'anira pasi. Akakupangani chipongwe kandi wa DPP mukamona munthu wa UDF akupangidwa chipongwe, mukamona munthu wa PP akupangidwa chipongwe, ameneyo ndi m'bale wathu. Ameneyo ndi ndani? Osalola iyayi. Achinyamata ma director of youth athu. Chonde tikhale osiyana ndiye nawo. Ife tipange kampeni ya smart. Tikaona anzathu apanga zoyipaso, ife tisakhale ngati anthu omwewe yayi. Ife tipange zinthu zimene after Peter Mutharika amakhala akunenera. Zimene Dr. Kabambe amakhala tani akuyankhulira. Ife ndife Amalawi first. Tipangeza chani za dziko. Ndima amene wandikhulupirira yankhula nthawi yayitali. Tinanena kuti pano kunali kuti tikambirane zipani zosiyana za opposition. Titaona kuti imene zikuyendera pa Central Region ipo sitingazilole sangatho kungokhala kuti anthu akandikopanga campaign masiku atsalawa. Komanso ife ngati Central Region mavoti athu tateteza bwanji. Ndiye chipita chitsogolo tikuyitana mene anatitsogolerera ma director of athu elections azipani zotsutsa. Tufuna tilowese ku group yomwe ija tikhale tikukambisanabe kuti kuyenda uku makamaka kupoyang'ana mavoti athu kuti tateteza bwanji. Komanso anthu athu amene akavotawo tsiku limene lijalo pa 16 September zizakhala zotani kuti wina aliyense azapange voti yake mwamtendere. Tikhala tikukambisanabe, tikhala tikumanabe, tikhala tikuwunikiranabe kuti anzathu oyipawo asabe mavoti a Malawi. Ndi mawu amenewo ndingokuthokozani wina aliyense amene anabwera pano, zipani zonse ndosa amene anatikonzera meeting iyi kuti ichitike, kuti ife azipani akuluakulu tikhale kuti tikambitsane, tikambirane kuti mpaka nazathekadi Central Region yayi yatsegukatu. Wina aliyense aponde pena paliponse. Timasuke zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri mmanja. Ari pang'ono. Patsala pang'ono boma lidi chodza pang'ono boma lidi. Patsala pang'ono akati pang'ono boma lidi. Patsala pang'ono boma lidi chodza pang'ono boma lidi chodza patsala pang'ono. Zikomo kwambiri our Vice President Madam Helen Chabunya, our Vice President Honorable Alfred Gangata. Sijoncho ndi ma Vice President athu achinyambata okha zimene akugwirizana nawo akugwirizana nazo iwowa ifenso tili pambuyo pandani ndi achakwera achoke asachoke. Bwana President, Madam Vice President, teni ndikhulupirira tafika pa mapeto pa ntchito yathu ya tsiku la lero. Zikomo kwambiri amandikonza Vice President kuti ayankhulekonso kumalizitsa ku mtundu wa Malawi. DPP oye. Nanga madero mbale modzi kutseka ina kusatseka. Anthu tabwera limodzi. Amati alidele mkulungorene na eti. Sai ndawira sanatani. So tikupangana ndatseke mbale modzi mbale osatseka amariro ngati. Ndiye pali mgwirizano amenepo. Okay, mwachidule ndimafuna nenetse pano komanso ndunikire kunena kuti monga mukudziwa kuti even chipani cha DPP pakali panopo nchonena kuti kafukufuku adanena kale akuonetsa kuti ikutsogola DPP ndi 45%. Eti ndiye ndichifake nchofunika kwambiri kunena kuti anthufe tikapange secure our 43 chani kodi percent. Ndiye kuti ndimene tigwire ntchito ndaye UTM komanso kupanga secure voti ya athu anthufe pakamadza fika pa 16 pa cham'ma 9 o'clock usiku udzakhala kuti president wadzolana kuti wadziwika kale. Komano ndimafuna nthokoze kwambiri unena kuti chofunika kwa chachikulu Amalawi tapulumutse mavuto. Ndifa anthu akuluakulu palibe mwana pano eti
ndanena kale kuti panali agreement and pa agreement imene makidwa prepare ine kumbali kwathu as my leadership anapanga approve ndipo apanga approve and my director of legal he's here and also chitira mboni kuti ifeyo as DPP chofunika wachikulu mbiri a president athu Professor Arthur Mutharika chimene anaona popangira approve that agreement kuti kugwirizana pamodzi ndi UTM chifanena kuti amalawi kunjaku akutani kodi akuvutika. Chifukwa chimenecho ndi chifukwa anandipatsa mphamvu a president athu kuti mupite mwakhale limodzi ndi a vice president anu a vice president a UTM Helen Chabunya pa chifukwa chimodzi monga tonena pano kuti anaona chofunika kuti mtundu wa Malawi uwena kuti upulumutsidwe. Mmene kutsindika magwiro ntchito gwagwira ntchito limodzi chifukwa tikamayambakasa mawa kupangana takinoka kunjaku MCP kuona zimene ife tupanga pano tiweti pange zoti kunjaku anthu amve kuti upanga chani tikamakhora ziluzirani kuti zizithandiza tikakhora kupita zinthu zizithandiza kuti zitheka ngati mmene mabwera kuno timadziwa kuti chifukwa tipange agreement and agreement inachitika kale onene kuti director of legal sana ione munthu bwino agreement yofuna kuti akayione kenaka tipitirize ndi mambo athu osaina that agreement mulifuna zingapo pamene muzimene ife tapanga kubwera mabwera kuno timafuna sene that mgwirizano umenewo mmene tigwire ntchito ifeyo ndi UTM pano pa Central Region ndifantha akuluakulu tidziwa nkhula zimene tiwenda kuchita pano pa ngati kutunda Malawi. Ine ngati vice president ndiwenda yankhule chimene ndabwerera muno kumaso ndazathuwa osati pangazo ngati ana iyayi kufa kunjaku Malawi akotane kodi akutiona tikumvana eti nanga simutsa chimene bwerera muno simuna uzaidwe timauzidwe eti so agreement imene kakonze akhala ayiunikira ndiye kuti tikuuzaninso muiona either mwina soft copy kuti agreement imene napanga ndi kuti so naosa Malawi so aone kukhala kunjoka Malawi kuti tinapanga chiganizo chabwino kapena chiganizo chani kuti cholakwika. Zimenezo ndi mgwirizano wanu opano pa Central Region. Mgwirizano wa national ngati akuluakulu wanga amve kuti Malawi akuvutika abwera nkutani kodi mkwamba ina Malawi chifukwa amene akuvutika ndi Malawi si Gangata si mpinganjira si Helen yayi koma Malawi amene akuvutika akwakauma amene akusola pa mchere ndi amene akuvutika. Ndiye tisamangike pano ndikuti my sister here ali ndi pressure alipa mmene anabwerera simina alipa kali pano pressure yachuka palipa tikupana kaya ndiye ndimpempherere kuti pressure imeneyo apange overcome tikumvana kaya chifukwa anthu ena aso kuitwenimo kuti kodi mmene mukupitiranji chifukwa nawonso aliso ndi mapersonal gains awonso amene safuna kugwiza naso zakugwiza noziyayi ndiye tipange zola Malawi athandizike tikumvana eti DPP pakali pano ili kandi 43% kwangotsa kochepa kuti zinthu zitani kuti zitheke ndiye tiyeni tigwirizane kunjaku ifere mbakale pano mangala Nyamata a Central Region tingomalitsa kwana kuti kwatsalako ndi magazi ngati mwina atunikire pene papa komanso titsindike kuti ifeyo tikepo tsogolo tingofuna kuti anthu aronjezere ndi mawu amenewa ine ndikuthokoze nonse amene mwabwera pano amene munabwera atolankhani komanso a DPP a UTM a Ford PP kuti mtima umenewu ndi wabwino munamva nkani yako chepa ngakhale zinthuzi timazipanga ifeyo a UTM komanso a DPP koma nanunso tumutumizani soft copy yo kuti muione atero vuligo mwatumizira a PP kuti aone that is soft copy kuti aone a PP komanso ajane a Ford komanso alibate aone zimene zili mmenemu kuti ntchito tikule mwantundu wanji komanso mwiyaso na anthu amene akutionera aonenso pa social media kuchoka ku social media chipeta bwera muno kuti agreement ayione for sizobisa yayi tupanga zinthu zizi for the sake of Malawians it's not for Africa ngata kamene Helen kamene ndani yayi koma Malawi kuti
amene akuvutika ndiye mwipanga share kuti oyalesa agreement atani kuti ayione akuluakulu kumtunda akoko talolera nani musapweteketse ana padzana anthu amakuvutika kudziwa tisanamizanepo apeti kudziwa kuti sizingatheke koma akonetse nduyo tatiye tisakhale ndi mkhwidzi oona awineyo awine amalawi apulumuke tonsefe tili pano kuti tithamangitse Malawi Congress Party muno Malawi siyo chokodi ndima amenewa a vice president a UTM atsika kale anayankhula atsika kale nanenso ndikutsikanso msonkhano umenewu kuti zimene zayankhulidwa pano ndi zimene ife tinabwerera kuti amalawi athandizike koma chifukwa cha pressure zangayo I think zinazo zitheka ya eti ambuye audalitsogolereni zikomo kwambiri zikomo kwambiri tente awombere m'manja a vice president a Central Region ndikukhulupirira kuti pamene tafika patsopano izi aziyamba atsogolera amenewa ndikukhulupirira kuti kutsogoloko zitheka teni tachotse anthu atizuza kwa nthawi yayitali mosataya nthawi ndi apempha achana titsegulira ndi pemphero kuti azitsekereso ndi pemphero zikomo kwambiri tiyeni tiseke maso tipemphere. Ambuye tikudalitsani chifukwa cha mwambo umene wakhala okoma okhathamira ndi onunkhira umene watipangisa kuti zipani zonse maka ku chigawo chino chapakati kuti tikhoza kupanga gwirizano kuti titetezane ndicho ngoti Malawi aphulidwe pamoto ndi mavuto amene ali nawo lero. Ndikukhulupirira kuti mukayamba ntchito yabwino simmayirekera panjira zimene ana anu akambirana kunoku akuluakuluso kutundaku akambirana zomwezo ndipo ife tikupemphera mokhulupirira kuti Yehova pasanafike pa 15 September china chake chachikulu chichitika ndipo kuchitika kwa chachikulu chimenechi Malawi sakhala chimozimozi pamene anthu akubwerera makomo mwakwawo mwateteze mwayang'anire mwapasebe luntha ndi usogoleri onse kuti vote imene takaponyedwa pa 16 September 2025 ikatetezedwe ndipo owinayo akawine. Ambuye takuthokozani muzonse lidalisike dzina lanu pamene tikunyamuka pano mtendere wanu ndi chisomo chanu chiyende nafe mu dzina la Yesu amen. Aponso ndi pamtsiriziro pa msonkhano umene azipani ziwiri za DPP komanso UTM anayitanitsa kuti alankhule ku mtundu wa Malawi. Mfundo zomwe zatuluka pa msonkhano umenewu zipani ziwirizi zikufotokoza kuti iwowo alowa mu mgwirizano ngakhale mgwirizano umene sudatsirizike bwinobwino sayinira kwake koma kuti alowa mu mgwirizano oti agwirire ntchito limodzi kuteteza voti yomwe Amalawi akuyembekezeka kukaponya pa 16 September pano. Akufotokozanso kuti iwowo akufuna agwirire ntchito limodzi maka kuthandizananso kuti zipani ziwirizi zisalandire chipongwe kapena chiwembu kuchoka maka ku chipani cholamula cha MCP. Koma ndicheze nanu kaye Mayi Helen Chapunya tili pa kanema pa ya ndimati ndicheze nanu msonkhano menewu poyamba kunja kumomwe zimamvekera momwe anthu amayimbira panjapo masapota za zipani ziwiri zimenezi zimaoneka ngati mwina pali mgwirizano wina wake tangoona mutamba kulankhula panjapa pachitazi kusonyeza kuti sizomwe anthu amayembekezera masapotazi achipana madziwa kuti kukuzakambidwa nkhani imeneyi. Zikomo kwambiri poti pasampata kuti tifotokozerere lero inayo zakambirana kuti pa Central Region mavota athu tapanga tatetezera bwanji tapanga secure bwanji. Ife monga UTM tindi chiyembekezo chonse kuti pa 16 September president wathu Dr. Kabambe akhala president wa dziko la Malawi and sifuna wina aliyense atipange intimidate atisokoneze pa kampeni yathu. Ife zankhaza sitipanga nawo tifuna issue based campaign ndefe tikamaye kumafotokozera Malawi fundo zimene zikufunika kuchitika kuno Malawi kuti economic engineer pampando nde munomo muli zipani zosiyana tinali ndi chiyembekezo kuti kukhala zipani zambiri zotsutsa kuti tikambitsane kuti pa Central Region kuno kodi kufika ka campaign tizipanga campaign momasuka komanso monitoring yathu ya vote security yathu iyenda bwanji. The main agenda of this meeting was that utsogoleri wa chipani kudziwa za watu wankano machitika kuko
Uyu sunali msonkhano wa chipani wa tolankhani okha unali kuti anthu azipani zosiyana-siyana tinakumana mu nyumba yomata kukhambirana kuti kodi tingapange secure bwanji vote yathu kuno kuchani ku Central Region kuti aliyense azikhala ndi mpata opanga kampeni momasuka komanso mavoti athu tikakaponya ife UTM tikamakavotera Dr. Kabambe kuti vote yake imene taponyayo ikagwire ntchito munthu asakati opyeze munthu asakati bere ife tikuwatsimikizira Malawi kuti palibe angabere chani abere vote imene akaponya Malawi ndi imene igwire chani igwire ntchito ife tikuwapempha Amalawi onse ndithu kuti asatekeseke asabwere mbuyo asaope asatope asafowoke UTM ikulandira chaka chake chino. Tathokoza zikomo kwambiri. Ndithudi pamenepo Helen Chapunya amene ndi vice president wa chipani cha UTM kuno ku Central Region kulankhulapo pa msonkhano umene wapa tili ndi Alfred Gangata vice president Central Region DPP. Anthu tukunja ku tisakambeza kunja kwa hotelo ino koma panja penipenipa anthu momwe anafika ndi mapokoso kuimba nyimbo zokhala ngati awiri no muli mungwirizano kale koma mutangoyamba kulankhula anthu panja apa panachita kufowoka zona anthu kuti amene ofowoka ndi mwina zimene amaganizo zichitike mwesi zimenezo koma titero kuti zonse zenda bwino machito titero. Mukukambirana zotani kumeneko chifukwa ngakhale nkhani yomwe munabwera nayo lero ikukamba zoti mwakuchita mgwirizano kuti mugwire ntchito limodzi kuteteza vote pa 16 September inu tikaonanso momwe anayankhulira Kambala zikukhala ngati kuti mukufunitsitsa atsogoleri anu atakambirana kuchita mgwirizano mukumakamba zotani kumeneko tinene kuti kwatsogoleri kulibe movement zikuchitika chapansi pansi kafe choyamba udziwe chinthu ichi tisina kuti fesi tikufuna amene tikufuna kupanga mtsogoleri DPP ilikaipa tsogolo ndi 43% ndi imene kupanga lead muno Malawi zipani zonse kuyambira MCP DPP tsogolo UTM DPP tsogolo ino mwapopa mwana afroblomita amene zikuyendera ndiye silinganena kuti ife tufuna ndani ya ndiye mwachidule tinena kuti aliyense amene angafuna kubwera kupanga alliance ndi DPP ngomasuka ndipo ngolandiridwa abwera Ford abwera Liberty aliyense akulandiridwa ndipo asanda agreement ndi DPP so wawa ngati angabwereso UTM mutapanga agreement ndi DPP at national level ndiye kuti nawonso talandira abwere iwo wasati inu mupita umeneko ndi mbali zonse zimene awene okambirana ndi kugwirizana koma ife kuti ambaka onga mona kale ndi nzanga Helen tili limodzi mamvaso mukucholapo PP afford koma siti naone kuna akuluakulu azipani zimene zikutanthauzani amene uleso ndi presidential advisor wa PP ayanthunya amagwira ntchito JB anabwera anthu amadziwa zimene zachitika kungonena kuti I think pena pake pana muno bwino zindi zina kwambiri zipani zinazo ngati PP sanche kuiona that agreement then wafuna khende mwayi kuti ayione kena kalisana limodzi. Tathokoza zikomo ndithudi pamene ponso kufika pa mtsiriziro pa kukupatsirani zomwe zimachitika kuno ku 44 mzinda wa Lilongwe koma zipani ziwiri za DPP komanso UTM ama zalengeza ndithu kuti aganiza zoti alowe mu mgwirizano oteteza voti yomwe Amalawi akukaponya pa 16 September komanso kutetezana ku ziwembu zina zilizonse zomwe zipani ziwiri zingakumane nazo mu nyengo imeneyi ya kampeni. Kufika lero tikunena kuti Amalawi atsala ndithu ndi masiku 32 kuti akaponye voti ndipo lero zomwe zimachitika kuno akubwera kwa zipani ziwiri zimenezi pa msonkhano umenewu anthu ena kunja amayembekeza kuti mwina pano paulutsidwe zina ndi zina koma si zimenezo ndithu zomwe zalengezedwa pano ndizoti awiriwa alowa mu mgwirizano oteteza voti komanso mgwirizano oziteteza okha ku ziwembu zomwe angalandire pa nthawi ya kampeni ndeti tsindike pamenepo zomwe zachitika kuno sizoti kapena sizikutanthauza kuti zipani ziwiri za UTM ndi DPP zalowa mu mgwirizano ayi koma Central Region ma vice president azipani ziwiri zimenezi ati agwirizana kuti ateteze voti pa 16 September kuteteza voti kumeneko ndi ngakhale kuti kuteteza voti yomwe ikupita ku presidential candidate wa UTM kapena kuteteza voti yomwe izakhale kuti ikupita ku presidential candidate wa DPP.
kuchoka